Tuh kan. Lepasin aja, ayo janji kagak bakal nyuri lagi dah. Ya ikut aja sama kita. Ah, ampun, ayo pengen pulang. Jangan banyak ngomong lu. Ayo ikut kita. Janji, kagak bakal jahat lagi. Awas, sekali penjahat mah penjahat aja. Kita nggak percaya. Lebih baik kita bawa aja ke kepala desa. Biar dihukum di depan kelas. Ye, abang, emang sekolahan? Ini juga sekolah, tetapi sekolah kehidupan. Lupa ya. Rangga Gading. Nah, itu dia. Lu miara toke? Enggak. Tumben ada toke di rumah ayah. Kalian pada ngapain sih? Tokenya berubah jadi kakek. Biasa aja kali. Kagak pernah lihat orang sakti. Kakek siapa? Ah, ini kakek tokek. Ayah penjaga kampung ini. Dan ayah tahu di mana Rangga Gading tinggal. Wah, beneran kek? Kalau gitu kita tangkap sekarang terus kita gebukin rame-rame. Kagak boleh pakai kekerasan, pakai kelembutan dong. Iya. Jangan digebukin. Kalau digebukin, nanti dia malah jahat. Kita tangkap aja, lalu suruh dia tobat. Ah, terus gimana caranya, kek? Udah, kalian ikut aja sama Ayi. Nanti Ayi jelasin. Ikutin kemana? Udah ikutin aja. Kek. Ini kita ngapain kesini sih? Ayi mau ngajak kalian ngejebak Rangga Gading. Caranya? Kita akan pergi ke goa yang ada di tengah hutan. Lalu? Kita akan menunggu Rangga Gading tiba di sana. Emangnya tuh orang udah pasti datang? Untuk bisa dia datang ke sana, kita harus memancingnya. Ikan. Kali. Mancingnya pakai apa? Ayo kasih tahu. Sebenarnya Rangga Gading ada di rumahnya Nyak Umi dan Babe Dava. Oh my God. Berarti mereka sekongkol gitu? Bukan. Nyak Umi dan Babe Dava tidak tahu kalau Rangga Gading yang menginap di rumahnya itu adalah seorang perampok. Dia mengaku kalau nama dia adalah James. Berarti benar si James itu adalah Rangga Gading. Ya udah kita tangkap aja sekarang. Gebukin. Tidak semudah itu. Rangga Gading memiliki mustika yang bisa membuat dia menghilang. Dan kemampuan bela dirinya sangat mumpuni. Kalian tidak akan bisa menandinginya. Ya udah kalau kayak gitu kakek aja yang lawan. Kan kakek sakti. Aku hanya bisa mengalahkannya jika dia masuk ke dalam goa. Dan akan kubuatkan lingkaran dengan tongkatku ini. Lalu mengurungnya. Kau kepala desa. Pergilah ke rumahnya Umi dan Babe Dava. Buatlah strategi cemerlang agar Rangga Gading terjebak dan datang ke dalam goa. Ah, aku punya IG. Iya itu. Doakan aku berhasil. Ya. Tapi aku mau pulang dulu ya. Ganti baju, rada gerah nih bajunya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalian tenang saja. Kepala desa pasti memiliki ide yang cemerlang. Kita ke goa sekarang. Perahunya mana sih? Dari tadi kagak muncul-muncul apa? Ntar kalau ayah dilihat orang lagi gimana? Mana ayah lapar lagi. Bang, mau nyebrang ya? Iya, lu gak kenal gua kan? Enggak, kan baru ketemu. Abang kayaknya lapar. Mau makan gak, Bang? Ini ada gorengan. Ha, silakan diminum gorengannya. Makan dong, kalau diminum air, air hujan. Abang bisa aja. Ini adiknya. Bukan, saya engkongnya. Hah? Engkongnya? Kecil amat. Belum datang juga bang perahunya. Tahu nih kagak datang-datang. Ya, cepat lu kan. Lepasin aja, janji kagak bakalan nyuri lagi dah. Ya, ikut aja sama kita. Ah, ampun, ayo pengen pulang. Jangan banyak ngomong lu. Ayo ikut kita. Janji, kagak bakal jahat lagi. Alah, sekali penjahat mah penjahat aja. Kita nggak percaya. Lebih baik kita bawa aja ke kepala desa. Biar dihukum di depan kelas. Ya, abang emang sekolahan. Ini juga sekolah, tetapi sekolah kehidupan. Ya, serah lu deh bang. Ayo. Pok, ada apaan, Pok? Nih ada maling nih, waspada ya. Hati-hati. Yaudah, ayo pergi dulu ya, Pok. Hati-hati. Iya, Pok. Tunggu. Pak Umi. Bang Dapa, itu si James itu masih ada di dalam rumah. Masih di kamar. Kenapa? Ini ayah dapat informasi dari orang yang terpercaya ya. Katanya si Rangga Gading itu ada di rumah lu Pade. Oh, really? Yes, I'm sure about that. Suruh buat tidur. So itu kasur. Oh, this bantal boleh. Aye sama tim Aye itu udah nyiapin jebakan untuk ngebuktiin kalau dia bener-bener rampok. Hah? Jangan kayak begitu kalau ngomong kekencangan dia denger gimana? Gimana caranya? Caranya. Apa sih? Sini. Ayo aja. Lu gak tahu? Kayak ada yang ngintip-ngintip. Ini burung. Oh, bu. Dalam. Jalannya gimana? Alah, enggak, Pak. Pak Kades. Ada apa nih? Baru kita mau keluar. Ada berita apaan sih, Pak? Kita kudu ningkatin kewaspadaan. Rampok berkeliaran, Bang. Pok. Saking ketakutannya dirampok, itu para orang-orang kaya di kampung ini naruh kekayaannya di goa. Di lu, Bang. Bukan di gua, di goa dalam hutan. Semoga tuh rampok kagak tahu ya. Iya, Bang. Ya udah dah. Ayah mau ngabarin dulu ke warga-warga yang lain, ya. Makasih infonya, Kade. Oh, kok Kade? Kepala desa. Kirain Kris Dayanti. Iya. Ya udah, ayah balik dulu ya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaudah yuk Bang, kita pergi. Ayo. James, titip rumah ya. Istirahat ya, Tong. Iya, Nyak. Tang, tong, tang, tong. Emangnya ayo tong sampah apa? Ternyata di gua mereka taruh harta. Baiklah. Ayah akan segera ke sana. Gawat, mereka masih ngejar lagi. Duh, gimana nih? Mana batu mustikanya di si Rangga? Kalau di Ae, Ae udah ngilang nih. Mana bang? Mana nih? Kenapaan? Ini malingnya. Ya gua mana tahu kan dari tadi kita berdua. Ah. Oh, yaudah kalau gitu kita bagi-bagi aja ya. Lu berdua ke sono ya. Oh, iya, Berdua kita bagi telur sih bang. Iya. Maaf bang.